Estoy tan emocionada por este producto que me acaba de llegar, ya tenía rato esperándolo y llegó justo ahorita que se llegó el frío. Es un calentón pequeño, ya tenía rato buscando la medida perfecta para poder llevármelo a mi trabajo. Este calentón es muy potente, en 2 segundos calienta y su temperatura es de 45 grados Fahrenheit a 95, así es que se pone muy caliente. Por si estás buscando un calentón para tu oficina o para tu cuarto, este calentón es perfecto, se lo recomiendo y ahorita lo tienen con el envío gratis y a 50% de descuento, así es que corre por el tuyo. Yo te dejo el link en el carrito naranja.